Saluton kai bonvenon al viciui alla nova Zamenhof Medito pri interessa parto della vercaro de Zamenhof la unua parolado en Bologna cemaro tema sprica il kai episodoi char ni lautlegas kai culmeditas ciun parton della testo iom post iom. Ni attingis pagion 363, ni iras alla fina parto facte della parolado, cae ie la lasta alineo della pagio, Zamenhof enconducas novan temon. En la unua congresso dell'esperantistoi, estas necesse diri quelcan vorto in prila gisnune e batalantoi de nia fero. Sed antau ol mi parolos pri la batalantoi speciale esperantistai, mi sentas la devon diri citie quelcan vorto in pri unu homo, quiu havas tre granda in merito in nia fero, cae al quiu bedaurinde la esperantistoi ofte rilatas maliuste, nur tial, char li, multe farinte por l'ideo de lingua internazia generale, ne appartenas tamen all'amicoi de tiu speciala lingua formo, por quio ni batalas. Mi parolas pri la tre estiminda signoro Johann Martin Schleyer, la autore de Volapük. La lingua formo, por quio laboris tiu respectata maljunulo, montrigis ne practica. La vojo, quium li electis, montrigis ne bona, cae la fero, por quio li batalis, baldau falis. Cae, per sia falo, gi alportis grandan mal utilon al nie ideo, en tute, cae precipa al tio speciala formo de... Turnas la pagion. La ideo, por ciu ni batalas. Sed, ni devas esti iustai. Ni devas taxi ciun homon, ne lau lia venco au malvenco, sed lau liai laboroi. Do, mi ne volas paroli a parte pri Volapuko hodiaŭ, sed mi volas inviti vin rigardi la pritrakton de la ĉefa oponanto fakte de Zamenhof, ĉar temis pri alia lingvoaŭtoro. Do vere je la sama nivelo, ĉu ne? Samrangulo. Kai kiam estis clare che Volapuko ne plu estis danĝero por Esperanto en 1905, tio estis tre clare. Zamenhof substrekas la bonajn aspektojn de la laboro de Schleyer. Kai tio lo mi ne estas nur afero de gentlemanezzo, ni diru, sed vere de justezzo. Oni devas esti justa, aparte kun oponantoi au malamicoi, kiui ne plu tangeras. Se temas pri respectemai homoi, kiui honeste kai sincere iris lau alia vojo, kial ne? Ni diru. Ĉar kai mi permesas al mi relegi la lastan frason. Oni devas taksi ĉiun homon, ne laŭ venco o malvenco, sed lau laboroi. Giusto tio, mi relegis changigiante io mette. Do, la grava fero estas, ne, ciu Schleyer venkis o malvenkis, fakte li malvenkis, la batalon contra Esperanto, sed giuste?
lau la laboro, lau la voglio, lau la facto che chion li faris, pavimis la voion all'esperanto fin fine. Ciar se oni memoras per tio, la unuai locai cluboi subtenantai Esperanton estis subtenantoi de Volapuko. Do la reto de Esperantisto iam havis iom da strukturo, iu sense senpage, danke alla Volapuko. Do, kiam estas malamiko, estas ciam almeno du flancoi, positiva kai malpositiva, pri la existo mem della malamico. Do, ni estu justai, kai ni rigardu la tutan laboron, ciun flancon della laboro, ancao ciam la laboro contravas nin. Do, dankon pro via attento, jen la instigo kun mediti hodiaŭ, kaj kiel ĉiam, ĝis morgaŭ kaj antaŭen, senfine.